Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kita bersyukur kehadirat Allah Azza wa Jalla. Berkat taufiknya kita dapat menghadirkan diri dalam kuliah duha pada pagi ini di bawah tajuk yang cukup penting, yaitu bahaya alim ilmu dunia tetapi jahil ilmu akhirat. Ustaz yakin termasuk dari kalangan umat Islam yang kurang menyadari akan bahaya ini. Mereka berlomba-lomba mencari ilmu tentang keduniaan, tapi pada masa yang sama mereka tidak ambil berat terhadap ilmu-ilmu akhirat. Ekoran daripada sikap demikian, bukan hanya mereka, malah anak cucu mereka sanggup korban apa saja untuk menambah ilmu-ilmu keduniaan, akademik, tak cukup di sekolah, di tuition, walaupun dengan bayaran yang mahal, asal anak-anak berjaya. Tapi pada masa yang sama, mengaji Quran diabaikan. Pelajaran akidah diabaikan. Ilmu tentang ibadat diabaikan. Itu semua adalah kesan daripada tak faham topik ini. Itu sebabnya Ustaz bawa topik ini. Sama ada kita suka atau tidak suka, tolong dengar. Apa kata Allah? Apa kata Nabi? Orang yang hanya fokus, konsentrate, mendalami ilmu-ilmu keduniaan, tapi mengabaikan ilmu akhirat. Bila disebut ilmu akhirat, ilmu agama. Ilmu agama adalah ilmu yang sangat-sangat bermanfaat. Sebab dengan ilmu agama, melayakkan amal-amal harian kita
diterima oleh Allah sebagai amal saleh. Baik. Ustaz bacakan dulu sebagai dalil menunjukkan ini bukan rekaan Ustaz. Hadis sahih yang diriwayatkan oleh Imam Al-Baihaqi dalam sunannya dan Ibnu Majah dalam sahihnya. Dan hadis ini derajatnya sahih menurut pakar hadis Syekh Nasaruddin Al-Albani. Apa bunyi ayatnya atau bunyi hadisnya? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inna Allaha yubghidu kulla ja'zariyyin jawaz, sakhabin bil aswaq, jifatin bil lail, himarin bin nahar, alimin bid dunya, jahilin bil akhirah." Itu bunyi hadis atau matan hadis. Coba dengar baik-baik terjemahannya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya Allah murka, Allah marah kepada semua orang yang sombong. Kulla semua, ja'zari sombong, takabbur. Jawazin keras hati. Sakhabim bil aswaq, suka meninggi suara di pasar-pasar. Jifatim bil lail, banyak tidur pada waktu malam. Himarim bin nahar, seperti keledai pada siang harinya. Alimin bid dunya, dia alim, dia banyak ilmu pengetahuannya tentang selok-belok dunia. Alimin bid dunya, jahilin bil akhirah, tetapi dia jahil. Dia tidak banyak tahu tentang ilmu-ilmu akhirat. Hadis sahih. Okey, itu baru terjemah harfiah. Apa makna jawaz? Apa makna ja'zari? Apa makna sakhab? Apa makna jifati bil lail, himarin bin nahar? Apa makna alimin bid dunya? Apa makna jahilin bil akhirah? Itu sebabnya sebelum Ustaz buat terjemah maknawiyah, iaitu syarah al-hadis dan penjelasannya, Ustaz dahulukan dengan makna perkataan demi perkataan, biar kita faham. Sebelum Ustaz jelaskan, syarahkan hadis ini yang kita panggil dengan terjemah maknawiyah, untuk selanjutnya kita ambil pengajaran, kita perlu tahu dulu vocabulary, kata demi kata dalam hadis tadi. Itu sebabnya Ustaz awali dengan makna perkataan, vocabulary. Pertama sekali, ja'zari. Allah sangat marah semua orang yang ja'zari.
Apa makna Ja'zari? Ja'zari maknanya orang yang takabur dan sombong. Mereka dikatakan juga orang yang tidak suka mendengar nasihat. Apalagi ceramah-ceramah agama seperti ini. Mereka kata buang masa saja. Mereka bersikap kasar. Mereka suka ambil tahu hal orang lain. Dia tidak melihat kekurangan dirinya, tapi dia selalu melihat kekurangan orang lain. Itu makna Ja'zari. Ustaz kutip ini dari pandangan para ulama yang pakar dalam bahasa. Okey, satu. Yang kedua, jawaz. Jawaz maknanya orang yang banyak makan dan minum sesuka hati tanpa memikirkan akibatnya. Makan. Asal sedap, asal enak, makan. Tanpa memikirkan akibat apa yang dia makan, apa yang dia minum. Halal ke, haram ke, tak kisah. Pokoknya sedap. Itu terkandung di dalam makna jawaz. Yang ketiga, sahabin bil aswa. Orang yang suka berkelahi, pendendam, serta suka meninggi suara, khasnya di pasar-pasar. Walaupun dengan cara berbohong dalam berniaga. Dusta. Itu makna sakhab bil aswaq. Supaya dapat keuntungan yang banyak, dia sanggup berteriak. Yang keempat, jifatim bil lail. Orang yang banyak tidur pada waktu malam dan tidak suka bangkit malam untuk melakukan qiyamul lail. Itu maksud jifatim bil lail. Banyak tidur malam, tak suka beribadat, khasnya qiyamul lail, tak suka baca Quran, doa, apalagi. Yang kelima, himarim bin nahar. Dia bersikap seperti keledai pada waktu siangnya. Himar, donkey, kata Nabi, dia bagaikan himar, keledai pada waktu siang. Maksudnya, orang tersebut adalah orang yang bodoh memahami hakikat hidup. Dia tak tahu untuk apa dia hidup. Dia hanya mementingkan keduniaan. Dan dia tidak memikirkan bekal akhirat. Yang keenam, alimin bid dunya. Orang tersebut banyak ilmu. Ilmu pengetahuannya banyak tentang selok-belok keduniaan. Mungkin dia pakar dalam bedah. Mungkin dia pakar dalam ekonomi. Mungkin dia pakar
di dalam pembinaan, pakar dalam matematik, pakar dalam geografi, semuanya ilmu-ilmu keduniaan, dia pakar. Tapi sayangnya, sifat ketujuhnya, jahilin bil akhirah. Dia jahil, dia bodoh, dan tidak mementingkan tentang ilmu akhirat. Dan pada masa yang sama, dia enggan bertanya kepada orang-orang alim tentang ilmu pengetahuan akhirat. Malu bertanya. Hadirin dan hadirat, bolehlah kita simpulkan ketujuh-tujuh sifat tersebut adalah sifat tercela belaka. Jangankan ketujuh-tujuhnya ada pada diri seseorang, satu saja tidak dimiliki, dia sebenarnya dalam bahaya. Satu saja dia miliki dari tujuh sifat tadi, dia sebenarnya dalam bahaya. Lebih-lebih lagi, sifat yang ketujuh, jahil tentang akhirat. Mudah-mudahan dengan penerangan ini, Bapak-bapak dan ibu-ibu serta para pemirsa, kita boleh berhati-hati daripada memiliki. Jangankan ketujuh-tujuhnya, 3, 5, 1 pun. Kalau boleh jangan ada sifat itu pada diri kita. Dan ini ada kaitannya dengan kuliah subuh kita pagi tadi. Nama Allah Al-Hamid. Allah Maha terpuji dari segala sudut. Itu sebabnya kesan daripada memahami nama Allah Maha terpuji, sempurna belaka, kesan mengetahui nama Allah Al-Hamid, kita akan senantiasa menghias diri dengan budi pekerti dan akhlak yang luhur, yang mulia. Walaupun tentu saja tidak sesempurna Allah, tidak sesempurna Rasul. Tapi Rasul kita akan jadikan sebagai role model, contoh teladan yang terbaik dalam akidah, dalam ibadah, dalam akhlak. Okey. Nah, sekarang kita mula masuk muka surat yang kedua. Syarah al-hadis. Di dalam hadis di atas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menyebut beberapa sifat manusia yang tercela, yang tak elok. Sifatim mazmumah, sifat yang tercela. Antaranya Ja'zari dan Jawaz. Kita dah jelaskan tadi maksudnya, yaitu orang yang sombong dan takabur serta kasar perangainya. Panas baran, suka marah-marah. Pada diri orang tersebut terhimpun beberapa sifat buruk dan tercela, yaitu seperti mengumpul harta dengan niat tidak baik. Asalkan punya harta yang banyak, dia tak kira dari mana sumbernya. Bersikap bakhil atau lokek,
enggan menyalurkan harta pada jalan-jalan yang diperintahkan oleh Allah. Zakat tidak, infak tidak, sedekah tidak. Okey. Tetapi sebaliknya, motif utama dia mengumpulkan harta semata-mata karena ingin memiliki harta yang banyak dan menyombongkan diri pada orang lain. Coba lihat, aku punya kereta ada 30. Coba kau lihat, aku punya syarikat sekian banyak. Aku punya rumah sewa sekian banyak. Itu tujuannya. Sedangkan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam hadis yang lain. Apa kata Nabi? Umatku pada hari kiamat tidak boleh bergerak la tazalu qadama abdin yaumal qiyamah hatta yus'al an arba. Begitu lebih kurang bunyi hadisnya. Kedua-dua kaki manusia pada hari kiamat tidak boleh bergerak, maju atau mundur, tak boleh. Hatta yus'al an arba, sehingga ditanya 4 perkara. Hadis sahih. An umrihi fima afna. Dia akan ditanya tentang umurnya, kemana dia habiskan. Wa an syababihi fima ablah. Tentang masa mudanya, kemana dia gunakan. Pertama, umur. Yang kedua, masa mudanya. Wa an amalihi fima amila fi. Yang ketiga, Allah akan tanya tentang ilmunya, sampai di mana dia telah amalkan. Nah, yang terakhir, wa an malihi min aina tasabah wa ila aina anfaq. Yang keempat, Allah akan tanya tentang hartanya. Dari mana ia perolehi income dan ke mana dia akan salurkan. Pertanyaan yang keempat ini lebih terperinci. Allah tidak hanya tanya dari mana duit itu kamu dapat dan kemana duit itu kamu salurkan. Nih, bahayanya ja'zari jawaz. Sudahlah, tak kira dari mana dia dapat income, dia lokek pula untuk disalurkan pada jalan yang diredai oleh Allah. Hadirin dan hadirat, fikir-fikirkan sifat tercela ini. Andai kata sifat ini ada pada kita selama ini, segera tobat. Segera tinggalkan sebelum mati. Kematian boleh datang anytime. Tapi itu tidak bermakna kita dilarang menghimpun harta. Dah. Sebabnya Ustaz sebut di sini, sedangkan Muslim menghimpun harta dari sumber yang halal. Itu sebabnya Nabi bersabda,
talabul halali faridatun ala kulli muslim. Mencari rezeki yang halal itu wajib ke atas setiap orang Islam. Talabul halal. Dia himpun dengan niat dapat memenuhi keperluan dirinya supaya tidak menyusahkan orang lain, memberi manfaat untuk orang lain yang memerlukannya, infak, sedekah kepada jiran tetangga, kepada kawan-kawan yang susah, termasuk pada pejuang-pejuang Palestin. Mana-mana pejuang, apalagi yang sedang dizalimi oleh Zionis. Dimanfaatkannya untuk menyara keluarganya, anak-anaknya, ibu bapaknya, dan ahli keluarganya. Bila dengan tujuan itu dia mengumpul harta, makin banyak, makin bagus. Semua itu bukanlah harta yang tercela. Nah, itu bukan harta yang tercela dalam pandangan Islam. Sebab Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadis yang sahih riwayat Imam Ahmad dan Ibnu Hibban. Apa kata Nabi tentang harta yang baik? Ni'mal malu salih lirrajuli salih. Sebaik-baik harta adalah harta milik orang-orang saleh. Sebab dia tahu dari mana dia perlu cari dan ke mana dia perlu salurkan. Itu ciri-ciri orang saleh. Apa makna harta yang saleh? Ini Ustaz jelaskan. Maksud hadis di atas, harta yang saleh, yakni harta yang baik, ialah harta yang dihimpun oleh seseorang dari sumber yang halal. Itu harta yang baik. Hasil dia berniaga, hasil dia bercocok tanam, hasil dia memancing atau menjaring ikan, hasil dia memotong rumput, dapat upah, halal belaka, atau dapat gaji sebagai imbalan atau balasan karena khidmatnya dalam bekerja. Sedangkan orang yang saleh pula ialah insan yang beriman dan melaksanakan hak-hak Allah dan hak manusia. Hak Allah, zakat. Hak manusia, infak, sedekah. Itu dia makna harta yang saleh dan orang yang saleh. Malah hadirin dan hadirat, menurut mufassirin, ulama tafsir, kita orang Islam sangat digalakkan supaya hidup kaya raya. Walaupun tidak disebut secara nyata oleh Allah, tetapi secara tersirat. Coba lihat firman Allah ini. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Wa aqimus shalah wa atuz zakah warka'u ma'ar raki'in. Dirikanlah salat, tunaikan zakat, dan rukuklah bersama orang-orang yang rukuk. Dalam ayat ini ada 3 perintah kepada orang Islam. Salat, keluarkan zakat, rukuklah bersama orang-orang yang rukuk, iaitu anjuran agar salat berjamaah. Pengajaran ayat
Dalam ayat ini Allah mewajibkan ke atas umat Islam agar mendirikan salat dan mengeluarkan zakat. Kewajiban mengeluarkan zakat pula hanya diwajibkan ke atas Muslim yang ada kemampuan, yang ada kelebihan, mereka yang cukup nisab. Perintah mengeluarkan zakat di sini memberi isyarat tersirat bahwa Islam menggalakkan agar umatnya menjadi insan yang kaya supaya mereka dapat membantu golongan yang memerlukan pertolongan. Secara tersirat. Sebab perintah mengeluarkan zakat tidak diwajibkan ke atas semua orang, kecuali orang yang cukup nisabnya, orang yang berada. Jadi secara tersirat, Islam sangat garakkan agar kita jadi orang yang berada. Begitu kata ulama tafsir. Jadi kembali kepada hadis. Atas dasar itulah, jika sifat tercela sebagaimana tercantum di atas, yakni mengumpulkan harta tanpa mengira dari manapun sumbernya, lalu diikuti pula dengan sifat tercela lainnya. Apa dia sifat tercela lainnya? Ja'zari dan jawaz. Sudahlah mengumpul harta tak kira dari mana sumbernya, lokek pula. Pada masa yang sama dia juga memiliki sifat ja'zari, sombong. Jawaz, berbuat sesuka hati sendiri tanpa memikirkan nasib orang lain. Maka akan bertambah-tambah pula lah kerosakan yang dilakukannya. Maka akan bertambah-tambah pula lah kerosakan yang dilakukannya. Selanjutnya akan bertambah-tambah lagi kerosakan jika sifat tamak haloba, sombong, tak memikirkan nasib orang lain, diikuti lagi dengan sifat sakhaban fil aswaq, yaitu suka meninggi suara di pasar-pasar semata-mata untuk menghimpunkan harta sebanyak mungkin, walaupun dengan cara berbohong dan menipu pelanggan atau pembeli. Malah sanggup bersumpah lagi. Itu makna sakhaban fil aswaq. Kemudian ditambah lagi, sudah 4 sifat itu ditambah lagi dengan sifat lain. Jifatam bil lail wa himaran bin nahar. Dia banyak tidur pada malamnya dan malas qiyamul lail. Menyibukkan diri dengan kelezatan duniawi. Istilah himar dalam Al-Quran selalu membawa makna negatif. Sebagaimana nasihat Luqman pada anaknya, jangan kamu meninggi suara nak. Fa inna ankaral aswati la sautul hamir. Jangan meninggi suara nak. Karena seburuk-buruk suara adalah suara keledai. Sebabnya digunakan istilah keledai. Hamir dari kata himar,
keledai. Sudah 5 sifat tercela. Ditambah pula dengan 2 sifat terakhir. Alimin bid dunya. Sifat yang ke-6. Banyak tahu, banyak ilmu pengetahuannya tentang selok-belok dunia. Tapi sayangnya, pada masa yang sama dia ada sifat yang ke-7. Jahilin bil akhirah. Dia jahil terhadap ilmu-ilmu akhirat. Allahu Akbar. Berhimpun pada orang tersebut 7 sifat tercela semuanya. Dia banyak ilmu untuk mengurus dunianya, tetapi jahil atau tidak mempunyai ilmu tentang pengurusan akhirat. Na'udzubillahi min dzalik. Sebabnya bapak-bapak dan ibu-ibu, jangan terlalu bangga punya anak sebagai dokter yang berjaya, buka klinik, dapat income yang banyak. Halal, halal. Sebab mereka memang layak dibayar karena ilmunya. Tapi jangan terlalu bangga. Andai kata anak tersebut jahil tentang ilmu-ilmu agama. Akidah tak tahu. Cara ibadat ikut Rasulullah tak tahu. Bahaya. Daripada penjelasan di atas dapatlah disimpulkan. Daripada penjelasan di atas dapatlah disimpulkan bahwa sesiapa saja yang dianugerahkan oleh Allah harta yang banyak disebabkan karena dia seorang yang pakar dan mahir dalam usahanya. Ada gelaran dokter ke, ada gelaran insinyur ke, atau engineer, ada kepakaran sebagai advokat atau sebagai lawyer, tetapi sayangnya dia sendiri jahil tentang selok-belok agama. Yakni tidak tahu menahu tentang perkara-perkara apa yang diwajibkan oleh Allah ke atasnya. Ketika hidupnya di dunia ni, dia tak tahu. Maka dia adalah seburuk-buruk makhluk. Min syarril bariyah. Seburuk-buruk makhluk. Sebab mereka layak untuk mendapat murka dan kemarahan daripada Allah. Sebagaimana disebut oleh Nabi, innallaha yubghidu kulla jawazin. Hadirin dan hadirat serta para pemirsa yang saya hormati. Sesungguhnya tidak ada jalan yang paling tepat untuk melaksanakan apa yang Allah wajibkan ke atas dirinya. Tidak ada jalan yang paling tepat untuk mentaati Allah, menjauhi larangan Allah. Tidak ada jalan yang tepat kecuali dengan mengetahui ilmu-ilmu agama. Ingat anak-anak yang saat ini mungkin
menonton sama ibu bapa. Sebab hari Ahad tak kerja. Bagus. Anda seorang doktor, Anda seorang peguam, Anda sebagai seorang pakar ekonomi, Anda sebagai pakar dalam siasat politik. Dengar, ini nasihat. Ingat, manusia dicipta oleh Allah bukan untuk hidup sementara di dunia saja. Tidak. Kita akan hidup lagi nanti di alam kubur. Kita akan hidup lagi nanti di alam akhirat. Macam mana anda jawab pertanyaan man rabbuka? Siapa Tuhanmu? Bila kita tak kenal Allah. Tak belajar al-asma'ul husna. Macam kita pelajari pagi tadi, nama Allah Al-Hamid. Tak belajar tafsir Quran, padahal Al-Quran itu kalamullah, ucapan Allah. Tak cukup. Sekedar hanya boleh baca dengan tajwid yang betul. Quran diturunkan untuk dijadikan pedoman. Macam mana nak jadikan pedoman bila apa yang kita baca kita tak faham? Nasihat ikhlas dari Ustaz, tambah ilmu akhirat. Ilmu dunia dah bagus dah. Allah Subhanahu wa taala berfirman pada ayat 77 surat Fatir atau surat Al-Qasas. Cuba dengar baik-baik. Wabtaghi fima atakallahu ad-daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya. Apa kata Allah? Manfaatkanlah apa yang telah aku anugerahkan kepadamu untuk akhirat. Tapi jangan kamu lupakan nasibmu di dunia. Allah beri kita telinga. Allah beri kita mata. Allah beri kita akal. Allah beri kita segala-galanya. Allah suruh manfaatkan pemberian Allah itu untuk akhiratmu. Disebut akhirat dulu. Namun demikian, jangan lupa nasibmu di dunia ini. Maknanya kita perlu juga enjoy, makan, minum, pakaian yang halal-halal. Manfaatkan. Tapi kata ulama tafsir, telinga yang dengannya kita boleh mendengar. Apa yang boleh membawa kita bahagia di akhirat? Dengar ceramah. Dengar nasihat. Allah anugerahkan lidah untuk kamu bercakap. Berilah nasihat. Jangan diam. Ajaklah orang lain amar ma'ruf. Cegah orang dari buat mungkar. Itu maknanya semuanya akan membawa faedah pada akhirat kita. Jangan gunakan apa yang Allah SWT hanya untuk dunia saja. Dengar nyanyian, bercakap perkara-perkara tak berfaedah yang kadang-kadang mengumpat, memfitnah. Semuanya itu akan membawa kepada dosa. Itu maksudnya. Tidak ada jalan lain untuk keselamatan di akhirat kecuali dengan belajar ilmu-ilmu agama. Khasnya ilmu fardu ain. Fardu ain maknanya suatu kewajiban yang mesti dilakukan oleh setiap diri. Tak boleh numpang pada orang lain, tak boleh. Salat fardu ain. Haji umrah bagi yang mampu fardu ain, walau sekali seumur hidup. Ihsan pada ibu bapa fardu ain. Puasa fardu ain. Zakat fardu ain bagi orang yang cukup nisab.
Kita tak boleh bersandar pada orang lain walaupun dia ayah kita, walaupun dia ibu kita. Tak. Fardu ain maknanya diri, setiap diri. Beza dengan fardu kifayah. Bila orang lain sudah mengetahui yang kita tak berdosa bila kita tak tahu ilmu kedokteran, ilmu ekonomi, ilmu pembangunan, ilmu, itu namanya fardu kifayah. Bila sudah dimiliki atau dilakukan oleh setengah orang dan orang lain tidak berdosa. Beza fardu ain. Setiap diri. Terutama sekali iman. Mentauhidkan Allah. Beriman pada Rasul. Beriman pada hari kiamat. Beriman pada takdir. Beriman kepada malaikat. Itu semuanya fardu ain. Ustaz dah sediakan buku, kitab. Akidah Ahlus Sunnah wal Jamaah, jilid 1, jilid 2, jilid 3. Kitab Al-Asma'ul Husna, tafsir Al-Quran. Ustaz coba bantu. Manfaatkanlah. Bukan maksud Ustaz menyebut itu semua sebagai promosi, belilah. Bukan. Memiliki buku-buku tersebut. Apalagi ketika mengikuti majlis ilmu yang Ustaz namakan jadual setiap minggu bedah kitab. Kadang-kadang 7 kitab, kadang-kadang 5 kitab, kadang-kadang 4 kitab. Semuanya itu ke arah ilmu akhir. Semuanya itu ke arah ilmu agama. Ustaz tidak mahir ilmu dunia. Tapi bolehlah bercakap tentang akidah, ibadat, akhlak. Bersumberkan Al-Quran dan Sunnah Nabi. Oleh itu, sesiapapun yang hanya menyibukkan dirinya dengan ilmu fardu kifayah, seperti kedokteran, ilmu ekonomi, ilmu pembangunan dan lain-lain, tetapi dia enggan mempelajari ilmu fardu ain, maka dia sebenarnya telah mencelakakan dirinya tanpa dia sadari. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dengar baik-baik poin terakhir ini. Tanpa dia sadari, dia telah mencelakakan dirinya. Mengapa? Ditanya man rabbuka, tak akan boleh jawab bila tak kenal Allah. Wa man nabiyuka, wa ma dinuka, itu awal-awal sekali. Bila kita dah mati di alam barzakh. Dan apa kesannya bila boleh jawab? Dan apa kesannya apabila tidak boleh jawab? Ustaz dah jelaskan dalam kitab jawaban tepat terhadap pertanyaan mukar wa nakir dalam kubur. Setebal lebih kurang 360 muka surat. Ustaz hanya hendak tolong. Syukur alhamdulillah bagi jemaah yang lengkap memiliki kitab-kitab yang Ustaz tulis. Insya-Allah Ustaz bukanlah tahu perkara gaib. Tapi insya-Allah dengan mengikuti kandungan kitab-kitab tersebut dan mengikuti pula penjelasannya, nota ini hanya sekali dalam seminggu saja. Ini pun sementara kita menunggu selesai dicetak kitab baru Ustaz, ayat-ayat iman. Ada 89 ayat-ayat iman Ustaz tulis.
Cuma baru selesai sekitar 50 ayat-ayat iman. Itu sebabnya kitab tersebut Ustaz namakan ayat-ayat iman jilid 1. Nah, bakinya nanti jilid 2. Untuk sementara itu, selesai dicetak, kita pakai nota seperti ini. Yang lain semuanya pakai buku. Yang kita panggil dengan kitab, bedah kitab. Nah, terakhir, apa dia pengajaran hadis di atas? Ustaz simpulkan ada 5 kesimpulannya. Renung baik-baik. Dan sebelum terlupa, Ustaz izinkan, perbanyakkan sebar, share nota ini pada kawan-kawan kesayangan kita, kenalan-kenalan kita, supaya mereka juga dapat manfaat. Yang pertama, pengajaran yang dapat diambil dari hadis. Tujuan manusia dicipta supaya beribadat pada Allah. Semua kita tahu, Allah berfirman dalam surat Az-Zariyat 56, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Aku tidak jadikan jin dan manusia kecuali agar mereka beribadat kepadaku. Maksud ibadat taat, tunduk, patuh dengan hukum hakam yang telah ditetapkan oleh Allah. Lihat. Macam mana ibadat akan sempurna? Bila kita tak tahu ilmu agama, ilmu akhirat. Allah akan tanya nanti di akhirat. Yang kedua, mukmin dan mukminat wajib patuh pada Allah dan Rasul. Ini boleh kita lihat di dalam surat Al-Ahzab ayat 36. "Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qadallahu wa rasuluhu amra an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim wa may ya'sillaha wa rasulahu faqad dhalla dhalalan mubina." Al-Ahzab 36. Tidak berhak orang beriman laki-laki, juga tidak berhak orang beriman wanita, apabila Allah dan Rasul telah tetapkan satu-satu hukum, lalu mereka ingin pilih hukum yang lain. Tidak berhak. Tapi kalau hanya mengaku saja mukmin mukminah, tapi hukum hakam Allah dan Rasul diabaikan. Coba dengar. Apa kata Allah pada penghujung ayat? Siapa yang enggan mematuhi Allah dan Rasul, maka terjerumuslah dia di dalam kesesatan yang nyata. Sesat. Bukan Ustaz yang cakap. Allah yang cakap. Al-Ahzab 36. Itu sebabnya Ustaz punya istilah. Ingin jadi insan yang sesat, tak perlu masuk ajaran sesat. Mengaku saja mukmin mukminat, tapi dalam hidup tidak mau patuh terhadap Allah dan Rasul, mereka sebenarnya dah sesat. Allah yang sebut. Yang ketiga, kebahagiaan yang hakiki adalah kebahagiaan di akhirat, bukan di sini. Punya harta banyak macam mana pun, punya pangkat tinggi bagaimanapun, sementara saja. Kebahagiaan yang hakiki
Kalau nikmat itulah nikmat yang sebenarnya. Kalau azab, siksa itulah siksa sebenarnya bila kita dah mati. Bila kita dah mati, ilmu yang mana satu yang dapat menolong? Ilmu dunia ke atau ilmu akhirat? Ilmu akhirat. Dengan kata lain, ilmu agama. Khasnya fardu ain. Yang keempat, ilmu agama sangat menentukan untuk kebahagiaan akhirat. Amal saleh kita Allah terima. Ada syaratnya. Mesti ikhlas dengan makna tauhid. Macam mana nak mentauhidkan Allah kalau tidak ada ilmu tentang akidah? Ada kemungkinan barangkali kita terbuat syirik tanpa kita sadari. Ilmu saleh, amal saleh diterima oleh Allah mesti ikut cara Nabi. Macam mana kita dapat melaksanakan ibadat sehingga ibadat tersebut layak diterima? Apabila kita tidak kenal sunnah Nabi. Lagi-lagi ilmu akhirat. Dan terakhir, ciri-ciri mukmin, mukminat yang bijaksana ada dua. Ketika Nabi ditanya, "Ya Rasulullah, ayyul mu'minina akyas?" Wahai Rasul, orang beriman manakah yang paling bijak? Kata Nabi, "Aktsaruhum dzikra lil maut." Mukmin mukminat yang bijak ialah mukmin mukminat yang banyak ingat pada kematian. Dan yang kedua, wa ahsanuhum isti'dadan lima ba'dal maut. Ciri-ciri kedua mukmin mukminat yang bijak, dia senantiasa memperbaiki bekal untuk dia bawa setelah dia mati. Hadis sahih riwayat Ibnu Majah. Ya. Ustaz kira cukup jelas apa yang Ustaz telah coba sampaikan. Genap 1 jam. Bermula 10.30. Nah sekarang sudah 11.30. Ustaz izinkan sila share nota ini kepada kawan-kawan, khasnya kepada saudara mara, ibu bapa, uncle, auntie, supaya mereka semua selamat di dunia, di alam barzakh dan di alam akhirat. Berikut